Ah, ginamos puti. Ay, reklamo, boy ka lang. Boy! Ani, boy, mga anak ka, boy. Ingkol. Bahaw sa una ka na, ha? Unyara ka mo kaon og init ug mahurot na ng bahaw. What? Gamit ko si Lopay na paggamit ko kutsaran. What? Ngayon, ginamos sa isod anak. Ah, ginamos puti. Gahapon ginamos. Ganiya ginamos. Karon ginamos. Ugma ani ginamos puti ugma ani. Ay, reklamo, boy ka lang. Nya mangita ka og lami nga sudan. Kilaw ko kasi mulami anak tebe. Ay na pangambisyon na ni boy. Pasalamat dali ka di pagkaon pa ka nya humay pa gyud dapat dili na gali na sudanan ng humay. What? Kinakam ko bukid puti. Ala kan ong gatugpuan. Pitin og wakwak dito. Ay boy, umidya naman to ako boy. Eh sus, imo na ni tanan boy oh. Kaon mo init boy kay lami man ang init boy. Ay kaon na ning ginamos boy. Ako rin kaon na lami na napiruyel boy oh. Kuy glantag bukid boy ha.